اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 62-нчи дарс Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан, Гъазватул Гьудайбият, Гьудайбият гъазаватны гьакъында. Гьасили, Арват къайта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сёйлеген сонг ва асгьабаланы гёрген сонг, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары Пайхаммаргъа абур эте. Гьатта намаз жувунгъан сувун алгъасап, шону сувун алып, оьзлеге сюртебиз деп, алмакълыкъда ябуша къоя бир-бири булан. Ябуша дегенде, шунчагъа да чаба шону сувун алмагъа. وإذا تكلموا, шо сувну баракатын алма сюе. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны санындан акъгъан, гьали гёрген бусагъыз ярай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тюклерин чайып, шо сувну ичегенлер болду, сюртегенлер болду. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны баракатлы, Аллагь сайлагъан инг де халкъны сыйлысындан, чархындан акъгъан сувну баракатын алмагъа. Къайдан алгъанбыз дагъы шо биз уьлгюню? Муна асгьабалардан. Муна гьана асгьабалардан. وإذا تكلموا, сёйлесе Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында асгьабалар, тавушун аста этип сёйлей эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къараса, гёзлерин эниш этип, абур этип, гьатта тикленип къарап сёйлемей эди деп айта. Шончагъа да абур этмеклиги уллу эди. فقال, айтма да айтгъан: والله يا معشر قريش, Аллагь гьакъ учун, гьей Къурайшны жамааты, дей. Гьали оьзю къарагъыз, бу адам гёрдю гёзлери булан, башлап Пайхаммарны сакъалындан тутма айланагъан адам. Гьасили, оьрден-оьрден сёйлейген адам, онда барып положениени гёрюп гелген заманда айта: мен Кисра пача, айтылынгъан лап уллу пачалыкъ бар о вакъти, шоланы пачасыны янына баргъанман. Шо пачагъа мен шолай абурну гёрмегенмен. Къайсар деген пачаны янына баргъанман. Шунчагъа айтылгъан абуру бар. Шогъар мен шолай абурну гёрмегенмен. Не только шолар, бир пачаны да гёрмегенмен оьзюню халкъыны арасында шолай абур бар Мугьамматгъа, Мугьамматны ёлдашлары этеген кюйдеги абурну деген. ولقد رأيت قوما, мен ону янындагъы адамланы гёрдюм. لا يسلمونه لشيء أبدا. Бир заманда да Мугьамматны олар, дюнья толгъан алтын буса да, бир затгъа да алышдырмайгъан кюйде, шо гьалда жаны, къаны булан сюеген адам бар деген. Акъча учун тюгюл, власть учун тюгюл, абур учун тюгюл, бир Аллагь учун, оьзю Мугьамматны асил къылыгъы бары учун. فانظروا رأيكم, сиз арив ойлашып къарагъыз, дей. Мен сизге арив затны айтаман, дей. О Мугьаммат сизге арив мнение гелтире, дей. Арив предложение берип тура сизге, дей. Арив гьалал кюйде умра, гьажи къылып гетежекге, дав этмежекге. Шону сиз къабул этип къойсагъыз, рази болуп алсагъыз, яхшы гёремен, дей. Мен сизге насигьат этемен. Ва мен къоркъаман, сиз шону къоймай къойсагъыз, шоланы, сизин ишигиз тюзелмежек, сиз оьтмежексиз деп айтып. فقالت قريش, Къурайш бу уьчюнчю йиберген адамгъа да айта: لا تتكلم بهذا. Сен гьали шу сёйлеген затынгны дагъы сёйлемей къой. Дагъы адам эшитип де къалмасын шуну. Билип де къалмасын шу сен айтагъан затланы. Халкъ эшитсе, не ойлашып къоюп бола? ولكن نرده عامنا. Биз шону арив, аккуратно бу йыл къайтарып йиберейик. Гьали шо айтагъан болмасын. Оьзю сюйген вакъти гелип гирди деген зат юрюлмесин хабар. ويرجع إلى قابل, гелеген йыл оьзюне ихтияр берейик, гелеген йыл гелер деген. Сонг, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, баягъы олардан гелип тура уьч адам. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам оьзю йибере оьзлени арасындан Усман бин Аффан, Усман асгьабаны, белгили Усман асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг уьчюнчю халифат дагъы, башчылыгъын тутгъан бусурманланы. къызыны эри де болуп токътай бу. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гиевю. Муну йибере Къурайшны янына, баралы шо Къурайшны, оланы не цели бар, не къасты бар, шолар бизден не сюе экен деп. Дагъы Осман асгьаба радияллагьу ангьу оьзю булан бирче 10 адамны да алып, изну алып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан: «Мен барайым, магъа изну да бер». Шонда баргъан заманда, баягъы 10 йылны ичинде ашыкъ болгъандыр, сагъынгъандыр оьзюню ювукъларына да, шолагъа да къонакълай гирмеге деп изну ала. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Османгъа буюра: «Яхшы, бар олагъа да, тек дагъы да шонда Маккада инжинип турагъан, къыйналып турагъан бусурманлар да бар, зайып. О я эки якъгъа къачып гетип де болмагъан, шолагъа да бар Маккада. Олагъа да сююнч бер. Кёп аз замандан, иншааллагь, бусурманлар Макканы алажакъ». Къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муъжизаты, гележекни гьакъындан билдире. «Ва анналлагьа», Аллагьу Таала динин гётережек, бираз сабурлукъ этип турсун деп, шолай олагъа да билдир деп буюра. Осман асгьаба радияллагьу ангь Маккагъа гире, фи живар Аббан бин Саид ал-Амави. Баягъы Осман асгьаба да прямо барып бусурман адам гирсе, ону къоямы капирлер? Дагъы юрюлюп тура чы, уруп ойтурма бола. О саялы под защиту гире бир Маккадагъы адамны тюбюне. Аббан бин Саид деген гишини. Фабаллагъа ма гьуммила. Осман асгьаба Пайхаммар алайгьиссалам не айтма сюе эди буса, олагъа барына да етишдирди. Факъалу, о Къурайш айтгъан: «Инна Мугьаммадан», Мугьаммад шунда оьзюню ихтияры булан, оьзю сюйген вакъти бир заманда да гирмежек деп айтды дей, всё равно болса да. Сонг бугъар айтгъан олар Османгъа: «Сен, муна гьана Каъба, сен айлан, таваф эт», — деген. Амма Мугьаммад ёкъ, о гелмек, ону булан адамлар да ёкъ деген. Факъала, Осман асгьаба айтгъан: «Ла атуфу ва Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам мамнуъ». Мен бир заманда да Каъбадан таваф этмесмен, Аллагьны элчиси шундан гери урулгъан чагъы заман деген. Сумма иннагьум гьабасугьу. Сонг Османны нечик де болса да олар гетме къоймай бираз сакълагъан. Къайтарып Осман гелме тарыкъ эди чи Аллагьны элчисини янына хабарын билдирмеге. Ашаъа индал муслимин, бусурманланы арасында хабар яйыла, анна Усман къутила, олар Османны оьлтюрген деп. Бу бек яман хабар. Факъала алайгьиссалату вассалам гьинама самиъа залик. Бу затны эшитген заманда Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Ла набрагьу гьатта нунажизагьумул гьарб». Гьали энни биз къайтмасбыз, шолар булан биребир давгъа чыкъмай туруп деген. Башлап не деген эди? Аллагьны гьюрматын, Каъбаны гьюрматы учун, шону гьюрматы юрюлеген затгъа мен любой затгъа вперёд рази боламан, гележекмен деген эди. Амма гьали олар не этди? Османны оьлтюрген деп хабар гелди. Огъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек ачувланды. Иншааллагь, гелеген дарс, 63-нчю дарс, охужакъбыз къалгъанын. Не болгъан, нечик болгъан. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.